Beth yw'r das gyntaf ydych chi'n neud? Das gynta di mysgu'r berth. Hi'n mysgu'r berth gynta. Mysgu di? Ie, i mysgu di'n rhydd i gael y cod marw mas a gellwn y cod byw i fewn. Ffordd ydych chi'n neud li, beth sy'n gyda chi i wneud y gwaith fi? Yr bilwg, a'r bwell. Ie. A wedyn ni, ar ôl i chi'n mysgu'r berth, byddwn ni'n galw, wedyn ni'n cloddio y clawdd. Dod i'r clawdd fan wedyn. Ar ôl chi'n cloddio, ni'n polono. Wedyn ni, fe chi'n galw'r dod i'r polon mewn. Polono? Ie. Beth yw'n nhw'n olygu? Chi roi... Dod i'r polon wedyn i cael clymu'r y cod marw a'r cod byw mewn yn y berth. Chi roi coed marw mewn hefyd, ydych chi? Wedyn, ni'n dod i'r cod marw ar yr un ochr, byddwn ni'n galw cefn y berth, a wedyn ni ochr arall ni'n galw y wyneb y berth. Ochr y wyneb y berth yw le mae'r cod byw yn dod mewn, a wedyn mae'r ddwy rhan o'r cod yn dod i fewn da'i gilydd, a wedyn ar ôl chi'n llanw'r berth, wedyn ni'n clymu ddi ar y top, wedyn ni... Mae hyn yn nodwedd arbennig o berthu Sir Frycheiniog, ydy? Odi, mae'n ddill sydd gyda ni yn y sirin yn unig. Beth ydych chi'n galw'r clymiad ar y top ydy? Beth ni'n galw'r clymiad yw plethris gyn ni'n alw'r un sy'n clymu'r top y berth de. Mae rai a wahanol enwau ar... Ie, mae'r enw Bangor fi'n credu. Ond plethris gyn ni yn y sirin. Gyn ni'n galw'r sirin. Ie. Wel, dyna berth traddodiadol Sir Frycheiniog wedi gorffen. Gyda clawdd ar y gwaelod, yr ochr fyw, yr ochr farw, y polion, a'r blethris neu'r Bangor ar hyd y top.